Hello, my people. I greet the house, so hope say una dey fine. Una do well as una take dey help me take dey share, comment, like. God go bless una. I appreciate una well well. This video na two. This video, this picture wey una dey see so, na one of pastor, na him dem dey call himself o, say him be pastor. Pastor don kpeme him wife. Him ministry na Omega World Global Ministry. Na wow, my brothers and sisters. This one na pastor o. He don kpeme him wife. Wetin he do? No be only he kpeme am o. He even carry am comot, go dig ground, put the woman, ha, na wa for some people. Go bury the woman for there. My brothers and sisters, I dey talk am say some people, dem just dey waka. Dem just dey waka. Their brain e no correct. Their brain dey tell dem make dem dey do things wey no good because of say no hospital. Some people dey, e go say im body get as e be, e no understand the body, but e no dey go hospital. E no dey go. This one na still pastor o, e go still pray for you o. E go even tell you say make you do fasting and prayer. Dem say according to wetin the news, wetin dem talk, dem say the woman, dem dey find am for almost 2 weeks. Dem no see the woman. Na im this man come confess, come say, ah, see wetin he do. Because the woman don miss for 2 weeks, dem no gree see the woman. Wetin dem dey find am, wetin happen? Una know na when a woman go miss, the first person wey dem go suspect na im husband. Na so e still be when man go miss, dem go say, ah, we no see am o. Dem go first suspect im wife. So dem first suspect the man. Na later na the man come talk say, see wetin he do o. My brothers and sisters, hey, na wa for some people. Na wa for some people. I dey talk am all the time. You go get mind, eh? Person like you, you go get mind. You know if you no fit create anything, you go just get mind. Remove hair, comot for im nose. Body no do you anything. Na make me dey talk am say many people dem no well. Dem no well. Dem just dey waka, dey talk. Dem no dey fine for their brain. Wetin their brain dey tell dem, hey, wetin their brain dey tell dem make dem do, na dem dey do. Na make all these things, no be because of say na pastor, no be pastor. Many people dey like that. Many dey. No good health care, nothing, nothing. For here na, if you get problem, even stress sef, e fit cause you many things. Stress, because you know, una know say our country work no dey, nothing dey. Before your wife go come give you problem, join with the problem wey you get, or before your husband go come give you, join the one wey you first get, say work no dey, money to eat no dey, enough, nothing dey. That one dey cause many things for brain. E dey cause am. But our country, na only God na we dey call say e go come help that country. No be pastor dem go come help am, because me, I no believe in all this pastor for thing. Because me, I dey always dey talk am say na we human being na be God. Na we human being na still be devil. Na so e reach. You fit think wetin you like. You fit say na this one na you believe, na this one na you believe. But many people just dey waka dey go. Their brain, e no dey with them. E no dey with them. Na im dey cause all these things. Many news dey wey you see say boyfriend and girlfriend, before you know, e don remove hair comot for im nose. Eh? Wetin dey cause all that thing? No be problem for brain. My brothers and sisters, the other video wey una go see. I just want to ask one question before I end it with why I'm doing this video. I beg, was TB Joshua a worshipper of the devil? Because I don't understand though. Was he a worshipper of the devil? Because I don't get it. Christianity dey worry o. Christianity, you see, one of the worst things that has happened to us in this our part of the world is Christianity, is religion. Let me just say religion, especially Christianity. He say that's the problem. When Oyibo come collect original for person hand, give am baruf, na so e dey be. The way wey we carry this Christianity for head sef, the Oyibo wey bring am for us, dem no even carry am like that o. Dem no even send the Christianity reach we wey collect am from their hand. Do you understand? And a whole bunch of the people that call themselves Christians are bloody hypocrites, especially the so-called men of God. They are men of self, men of money, men of material things. Honestly, because I don't understand. I didn't come here to criticize anybody or to criticize any church or anything. Me, I'm just talking generally because this whole TB Joshua matter is just confusing me. Because I'm finding it difficult to understand why fellow men of God are not even paying condolence visit. I mean, not condolence, are not even sending their condolence. If you don't even want to send condolence, even better, just keep quiet. Some are even coming out and criticizing the man after the guy don die. A fellow servant of God o. Abi na servant of the devil na TB Joshua be, because I confused. I have never met the man. I never met the man before he passed on. But I've been to his church once. I was invited for a program. And it took me a while to decide to go because, you know, based on all the things that people see, and I was like, I beg, but because me, people that know me will know that I don't believe in they say, somebody is like this or somebody is like that. I prefer to experience that thing or that person myself, so that when I'm talking, I'll say, no, he do this one to me. No be say dem say na so him be or dem say na wetin he do. And that day that I went to his church, the thing that blew my mind the most, because when we were looking for somewhere to park, they now showed us somewhere to park. And I saw trailers. When I say, I mean those long trailer. You know, trailers filled with bags of rice, bags of garri. I saw tubers of yam and everything. And I was saying, ah, are they doing party? They're like, no, that is what, you know, that they are giving to the people that come to church, and that's what he does regularly. He gives. And I was like, trailers, trailer. And people were saying this is a normal thing, is a regular thing. And not just to church member, not to even just church member or people that come, people around, everybody around that place. Trailers of food. Let me tell you something, eh? From what I understand about the Bible, about Christianity, if I'm to judge by that, I will tell you that some 70, 80% of the so-called pastors or men of God are scammers. People wey know me know say I'm speaking from a point of experience, because I'm a church boy. I work for ministry for, like, how many churches? One, two, three, four, about four different churches. I have worked in four different churches. When I say worked, I mean I worked as a minister. I was even ordained in one of those churches as a minister. So when I'm talking about church or Christianity, I know what I'm talking about, though. And I can tell you that a whole lot of these people are scammers. They are scammers. That's the word. I won't go into that. No be today. I won't go into all that. But okay, let us judge it simply. Let us judge it with the same Bible. Now, when the Bible was describing Jesus, when he was talking about Jesus, he said, the Bible says that he went about doing good. You understand? You know, doing good, healing those that were oppressed of demons and everything. And I think that that's what TB Joshua did all of his life. Because I saw videos of even when he started in ministry, how he was washing toilets, how he was standing in line to buy food, you know, how he was carrying bags of rice and food on his head and giving to people. That is how he started with, that is how he ended. We might say, na he just start ministry that time, na so that I was, but na so the guy do till he die. Carrying bags of rice on his head, giving people and everything. Do you understand what I'm saying? The Bible talked about Jesus going about feeding those that were hungry and everything. This is the same thing that TB, because me, I don't believe in what you say, I believe in what you do. Because Christianity is not about what you say, it is about what you do. Now, listen, let me tell you something like that. That's why I said religion is our problem in this part of the world. Now, we use that word Christianity so loosely because the first place that that name came from, it came from Antioch, When people saw the followers of Christ and they saw the way they were behaving, how they were feeding themselves, how they were helping those who were in need of help, how they were, you know, helping people, serving people. And the people of Antioch looked at these people and said, "Ah, these people are Christ-like. They are Christ-like." That is Christian. They are Christian. Christian means Christ-like. And that's where the word Christianity, Christian, came from. It's from people who saw people who were behaving like Christ. Not, they didn't see them building big mansions, building big churches, or buying expensive cars, or flying private jets. That wasn't what got them the title of Christians. They saw them helping the poor, helping the needy. Do you understand? And the Bible also says that he said that in the last day, he said some people will come to him and he will tell them that, they will tell him that, you know, we cast out demons in your name, we did this in your name, we did that in your name. And the Bible said, Jesus said, "I will tell them that, depart from me, ye workers of iniquity, because I know you not." And they will be like, "Ah, ah, what do you mean?" And he said, "Because when I was hungry, you did not give me food. When I didn't have a home, you did not give me shelter. When I was naked, you did not give me cloth." The Bible says these people will now ask Jesus, "Ah, but, Lord Jesus, Daddy, when were you naked? When did we see you naked that we did not give you cloth? How can we see you hungry and we won't give you food? You a whole Jesus?" And Jesus replied them and said that, "As long as you do it to one of these, you have done it to me." So that means person wey dey feed poor, wey dey clothe naked people, wey dey help those wey no, is doing it to the Lord. The Bible says, "As unto the Lord." So he didn't say to them that, you know, he's not judging them by, "Okay, you built a 1,000 or 100,000 auditorium for me. You bought a private jet in my name." Now God dey enter jet. Do you understand? This is a man that all his life was servitude. This guy was serving people. You understand? They accused him of so many things in his life. Oh, he's using demons, he's using the power of darkness. They accused Jesus of the same thing. They accused Jesus of the same thing. The apostles, that they accused them of greater things than that. So it's not new. Do you understand? But I choose rather to look at the way the guy touched lives, how he never elevated himself, as rich as his ministry was. Let me not say as rich as his ministry was. Look at his simple. I just saw a video of Pastor Abiara. Pastor Abiara is the only pastor that we have heard that went to pay his wife condolence visit ever since he died. Men of God. He's the only one. And I saw a video of Pastor Abiara in TB Joshua's living room. And my living room fine pass TB Joshua own o. Una never see the video? My living room, as I dey, a humble actor wey I be. I no be millionaire, I no be billionaire, I no be anything. But my living room fine pass TB Joshua. Oh, TB Joshua. Man of God. While others were busy buying private jets, doing all that, this guy was busy spending all the money that was coming on feeding people, helping people, sponsoring people to be going for medical treatment abroad, doing all that. Somebody was yabbing him some time back that he died of sickness. That sick person that was telling people not to go to hospital, that they should come for healing. Now, this guy was sponsoring people to travel abroad for treatments. Apart from those that he was able to heal by himself, he also encouraged people to go to hospital, get treatment and everything like that. Christianity is not about what you say o, it is about what you do. And TB Joshua, as far as I'm concerned, was a man of God. Last, last, shebi na there, na God go decide who be him own and who no be him own. But we, na from wetin we see and from wetin me I see, all of una so-called man of God or man of devil, wey dey brand the man as devil, check yourself.